Dhɔl ɛ tiɛn dee kɔn mi ku wä lɛ käny raar. Dee yi kulɛ jiötdi. Wuni. Di̱t ni mɔ te nhiam. Ca lo̱ŋ ni wä dee ben kɛ peace. According kä wä bia idea dun. Bia sel. Kiɛ bia kɔak. Cia dee kɔak kä wiam mi na̱a̱ naath. Cia dee kɔak kä wiam mi na̱a̱ naath. Ci Kuoth wec lɔɔkä. Ci wec lɔɔkä. Kɛ nhööŋ nhɔakɛ yɛ kɛn. Bia lo̱c jɔk ɔ mal kä riet thor wiaa wä nööŋ dɔ̱k ɔkɛ. Bi bo̱r cä riɛk guic. 1991 war. Kä nɛy ti ca duɔ̱ɔ̱r kɔa support a ji̱ ram kɛl thi̱n ji̱ Peter Gatkeek. Plan ni gɔ̱kiɛn. So tɔ diaal tɔ te ka̱c kɛ ti thi̱n ruacni bi lat ciɛ ruacni lat ɛ kä Padi̱ŋ. Cia bal ku da̱a̱k kɛ ti ci bi ben. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ yɔ̱ŋ. Ram ɛ cikɛ bi ka̱m raar rɛy rikä. Ɛ a jɛ kuac duɔth. Camɛ camɛ kɛ yɛn ciɛ ci kuac cɛ kɛ bi ka̱m raar. Yɛn ci yɔ̱ŋ bi cuɔ̱ŋ kɛ bokdɛ. Cu yuac, cu yuac, cu rɔ yu mat i̱ ci yɔ̱ŋ. Mëë ci gaat ci ca pɛl luŋ a yɛ kɛn. Cuɔ ca tɛm mi cɛl jɛn ci cuɔ wut te ko̱r ci bäny yiëë kɛnɛ ŋa kɛnɛ lam. Ɛnɔ. Mi jɛ ta̱a̱ ruacdu nɛmɛ kɛnɛ ɣän wä la cieŋ ɣɔw rɔɔdɛ. Ciɛ ɣän a believe ɛn di̱t cɛ wee ben kä ji̱ puc. Kä di̱t wa la wän kɛn wä jiɛn la wän nyɛn kɛ pa̱t wän nyɛn kɛ di̱t. Kualɛ kui̱. Mi ruac la ruac kɛ ji̱ mëëdan kɛnɛ ruac ci ruac ji̱ kɛn an walɛ nɛmɛ. Cäŋ a gäc. Mi kuɛl a duŋ ma kɔl gat ma lɔw kula duŋ gat nya guiɛn ni ma lɔw. Mëë yɛ wä tak nyaŋ ya wä joc. Cɛ kulɛ wee gaat a wä ja̱ŋ ɛ tha̱a̱dɛ nɛmɛ. Ɛ juɔc kɛ kɔɔk kɛn nɛy ti nyin tit. Wi̱c kɛ wä kɔn ɛ ja̱ŋ. Raan mi ci wä jäŋä. La yuat ta̱a̱ nɛn nan gua̱di̱n. Okay. Dee jiön ni ji̱. Gaari. Kɔaŋ col. Ɛ dee ni wal. Ciɛ mëë dɔ̱ŋ ci wä dee yɛ kä ci wä luny cäŋ. Ci bok bi jɛ. The same to ma ci wen. I believe tëë yɛ mec kälɛ yɛn ɛ jɛ. Kɛ kɛ. Yes. Ca kɛ dap, ca kɛ di̱i̱th kɛ riɛm. Kɛ gaat ciɛ tiaŋ, ka̱k ni ya la̱th, cikɛ ka̱k ni ciɛ tiaŋ. Ciɛ mi ci lar. Kɛ ka̱k ni Jinub. Kɛ ni mëë kä ni mac. Ɛ jɛn i̱ ka̱n kɛ mac kɛ jɛ kɛn. Ti ɛ kɔɔth ɛ mi ci tuɔɔk mɛ ka̱n kɛ mac ɛ kɛn kɛ jɛ. Mi lar kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ɛn ɛmɛ kän ni gɔaa. Ciɛ dueriɛn ɛ dee gui̱ni ɣöö dee rɔ nä yɛn kɛ. Ɛ la ɣöö mi ciar wä nä dee ɣöö promote. Ɛ la Lieutenant General mɛ ku kɛn Bol Kɔŋ ka promote ɛ la Lieutenant General ba ɣä promote ni ji̱. Ka promote ni Nyaŋ Colɛ. Ɛ la Lieutenant General ba ɣä promote ni ji̱. Kä kumɛ Kiir ram mi te baŋ. Ɛ go̱o̱ny. Through kɛ talent dɛ kä ŋäc gɔ̱rä dɛ kɛ wee dɛ mi ŋa̱ckɛ. Ɛ kɛn gar diɛn ni kä thulpä. Ɛ cäŋ ba kä dämot kä gari ŋa̱ckɛ rɔ̱ kä ŋa̱ni. Guiy jɛ ɛ wee ci gaan muɔɔr ci kɛ nä. Duc thiek ba yɛ promote kɛ jɛ ɛ thulpä. Ɛ run ɛn mi wee liŋ i̱ ba integrate. Bi gɔ̱a̱n integrate ɛ kuac na integrate ɛ yuan i̱ yuan. Bi ŋuan ni jɛn. Ba i̱ bi thiec 2013 mi yɔl ŋa̱c ti wen i̱. Kɛ ɣöö cia rɔ surrender. Wi̱i̱ lar mɛ dan ɣän makä dɛm ba jɔɔk kɛ ciöt te wen ba bi guic ba kä dɛŋ record ba jɔɔk still you are a, ca i̱ confirm la lieutenant colonel. Kä mi dee muɔr wun nä pan a du yuath bi rɔw lar bi rɔw thiec di. Di rɔ thiec gat mɛ canɛ kɛ nä. Ci ma nyɛl thil, ci lo̱w thil. Ci puɔ̱w puɔl thil. Ci nyaŋ duer thoŋ yɛ thil. Ci Albino wi̱c car cikɛ thil. A wu, a ŋöö yɛ canɛ jɛ. Ɛ benefit yɛn yan jɛ kɔn gal lɔkä mɔ. Tuɔ̱ŋ kɔ muɔt. What do we get? We get nothing. Lam kɔŋ. Kɔŋ bil, kɔŋ bil yɛn ni. Where are they? Näkɛ mi ciemɛ lät di mi ji̱n puɔ̱ny ji̱n Peter Gatkiek. Kɛ ɣöö bɛ loc pa̱ny ni kɔn rɔ bar näk kärɔ̱dan. Kä tuk ciɛ tukdan ɛ tuk kiɛɛr kɛ kɔn Nuääri diaal. Wuni di̱n mɔ ruɔ̱n. Wee yɛ cop cia di̱t kɔ. Bakɔ la di̱t gan gan kɔ. Cia pi̱th rɛy ko̱ri. Cakɔ mac ɛ te cakɔ bi nyɔk käni. A mac ci loc pa̱nyni kɔn i̱ kɛ ɣöö kɛ our kɛ personal benefit. Gat nya jak mi dan nhɔk a bendu. Kä täämɛ bendu ya lo̱k. Kɛ ji̱ kɔɔru tɛɛkɛ tɔ̱ rak ruaar jäl kɔɔru. Frankly speaking. Tɛɛ di jäl kɔɔru. Kɔɔru tɛɛ ana ti bär wiat rɛ jɔw. Kä yɛn gaat Bor cä diaal wuni mistake. Mi can yɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛ wal. Mi na guäth. Kua bi ti ruëëc ni jɛ. Ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ gan bal. Ti jäl kɛɛl kɛ liŋli̱th. Ram kɛl a guɛth dhiaw tɛ thi̱n ɛ jɛn a lo̱c thuɔ̱k. According kä mi cia lat kɔ. Ciɛ wuni 39, ciɛ wuni ti 30, ti 31 diɛn ɛ guɛk cuɛ nä. Ka̱n thuɔ̱k bi päl. Ciɛ thuɔ̱k wuni thi̱n. So mi wi̱n an nä. Kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɔ̱t mi tɛth thi̱n. Te bia bi kaŋ lɔw ti. I̱ bakɔ lat. Kakä lat ɛ gat kuɔth gual. Kakä lat ɛ ga̱a̱c tut. Kakä lat ɛ mac duany. Kakä lat ɛ ŋak a bikɛ bi lat gat ga̱a̱c gat. Lɔw. Lɔw. Kɛn duel ni kä ti kuɛ a kuɛn. Kɛ run ti da̱a̱n di. Kä ŋa lɔw yi ti thi̱n. Bakɛ bi la̱t ciɛŋ walɛ. Mi kakä la̱t ɛ Dinäy. Kakä la̱t ɛ Majuk. Bikɛ bi la̱t gat ga̱a̱c ga̱a̱c ya jama. Wee jɛ ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Gat ji̱ wecda. Gat nya jak yɛ kɔn mɛt. Dee jiö yɛn ka bal diaal. Amen. Cɛ ben gat nya jak cia nyuɔ̱ɔ̱r. A ram loc ɛ lät kɛ ti lätdɛ. Mi tëë dee wa nööŋ yɛ bia rɔ bi nä. La kapɛ kɛ bia loc ciëënikun. Ɣöö thil ram mi wä nööŋ. Ɣöö tämɛ gör ni ɣöö yɛn lɔ wä. Ba yɛ bi lɛl di. Ba yɛ bi disarm. Kä lath nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn yɛn. Mi te ram la ji̱ ɣöö min thöl pä mi nhɔk lɔw. Cɛ dee wek kɛ ben kɛ riey nhial. ba ci computer rɛ kui̱ ci ruɔ̱n lo̱ŋ. Cɛ dee wek a bi bɛk a riey nhial. Kä te gɛp nɔrɛ. Tɛkä pi̱th. Tɛ ŋa̱c ɛ pi̱th ɛmɔ. Ɛ pi̱th ŋa? Ɛ pi̱th wan kɛnɛ ley. Wä wan. Wan cɛ wä ba kat wä pur. Kuɛ ji̱ tar ŋa kɛnɛ gua̱n tar bɛ ŋa wä nuɔ̱ŋ kɛnɛ ŋa.